Hadirin para penonton dan pendengar Pro 4 Budaya RRI Denpasar. Selanjutnya yang tidak kalah menariknya adalah penampilan dari Sanggar Semara Budaya, Banjar Padasari, Kota Denpasar sebagai duta pendamping yang akan mempersembahkan Tari Banda Yowana. Tari Banda Yowana merupakan tari kreasi Bali yang diciptakan pada tahun 1987. Nama tarian ini berasal dari kata banda yang berarti terikat atau ikatan, serta yowana yang berarti pemuda atau remaja. Secara utuh, tarian ini mengisahkan tentang sekelompok anak muda yang terikat dalam satu wadah organisasi atau komunitas. Mereka mengekspresikan jiwa seninya melalui beragam gerak tari yang serempak, dinamis, dan rancak. Di dalam wadah tersebut, para remaja saling mengisi diri dan selalu mengedepankan asas kebersamaan serta rasa persaudaraan yang kuat. Dalam setiap pementasannya, tari Banda Yowana menonjolkan estetika pakem tari Bali yang sangat kuat dengan inspirasi utama dari gerak energi kebyar dudung. Ekspresi kegembiraan masa muda dibawakan secara lincah dan harmonis. Penata tari, I Nyoman Suarsa. Penata tabuh, I Ketut Gede Asnawa. Pembina tari, Kadek Ayu Widyastuti. Pembina tabuh, I Putu Hadi Mulyawan, I Gede Adi Surya, Prabu Dinata. Koordinator, I Wayan Lendra. Penanggung jawab, Dinas Kebudayaan Provinsi Bali. Kostum, Pengangge Art Collection. Hadirin, mari kita saksikan bersama Tari Banda Yowana, persembahan dari Sanggar Semara Budaya, Banjar Badak Sari, Desa Sumerta Kelod, Kecamatan Denpasar Timur, sebagai duta pendamping. Hadirin, selamat menyaksikan. Thank you. Hadirin para pecinta seni yang kami hormati, selanjutnya persembahan dari Sanggar Semara Budaya, Banjar Madasari, Desa Sumerta Kelod, Kecamatan Denpasar Timur, sebagai duta pendamping, kembali menunjukkan kebolehannya, di mana untuk penampilan terakhir akan mempersembahkan fragmen tari Tamtam. Diceritakan ada dua atma yang bernama Ginal dan Ginul. Ginul bereinkarnasi menjadi pengembara suci yang bernama Tamtam, murid Aji Saka dari Pulau Jawa. Sedangkan Ginal bereinkarnasi menjadi Dewi Adnyaswari yang tumbuh di kerajaan Mesir. Singkat cerita, kerajaan Mesir mengadakan sayembara untuk memperebutkan Dewi Adnyaswari, di mana sayembara tersebut dapat diikuti oleh seluruh kalangan masyarakat hingga terdengar oleh Tamtam. Namun perjalanan itu bukan sekedar perebutan cinta, melainkan sebuah laku spiritual menuju kesempurnaan. Pertemuan Tamtam dan Dewi Adnyaswari menjadi simbol penyatuan nilai Siwa Buddha, cerminan Ginal Ginul antara pengetahuan dan kesadaran suci. Melalui pemahaman, penghayatan, dan pelaksanaan ajaran Dharma, atma yang semula terselimuti kegelapan dunia perlahan mengalami pengruatan hingga akhirnya mencapai pelepasan menuju swarga loka. Konseptor I Wayan Ledra, penata tari Kadek Ayu Widyastuti, Wayan Ledra, penata tabuh Anak Agung Gede Agung Tresna Priya DS, penata gerong I Putu Gede Budi Danaswara, pembina tari Kadek Ayu Widyastuti, pembina tabuh I Putu Hadi Mulyawan, I Gede Adi Surya, Prabu Dinata, koordinator I Wayan Ledra, penanggung jawab Dinas Kebudayaan Provinsi Bali, kostum Semara Budaya Cahya Atsuka. Hadirin yang kami hormati, mari kita saksikan bersama fragmen tari Tamtam. Hadirin, selamat menyaksikan. Miragi orti wénten swayambara ring jagat raris katuntun antuk I Kupu Kuning maka jujur jagat Mesir. ring panepi siring jagat Mesir. Raris tamtam ngaturang paramaning suksma majeng ring kekukuning maka. Raris majeng kekukuning maka kalih. Kacaritayang mangkin, kawéntenan ring jagat Mesir, wantah arinayang. Acarita mangkin, kawéntenan para jurit ring jagat Mesir. Sané mangkin, sapamedal Ida Sang Prabu Basukesti pinaka murdaning jagat Mesir Diraja, kasarengin antuk okan Idané, Ida Diah Anyaswali. Ritatkala paparuman sané mangkin, Ida Sang Prabu sungsut ring kayunan Idané. Duaning ngéngkén kawéntenan swayambara, nénten wénten anak sida Jaya Jayanti. Ritatkala nyentokin adnyana sareng Déwi. Kala punika wénten anak jero ring jaba puri. Boya ja wénten tios tamtam jagi ngamilet swayambara. Raris matur, matur ipun tamtam. padununganipun nyantos tigang dina. Ri sasampune puput paparumanipun, Ida Hyang Adnyaswara sungsut ring pikayunan Idane, duaning nenten sida antuk nyawis pitaken I Tamtang. Raris Ida mimpin kawentenan nayi. Kaca ring temah. Sampun duang rahina pawanengan Ida Dewi Adnyaswari, I Tamtang marasa gargita. Duaning Ida Dewi Adnyaswari nenten sida antuk nyawis pitakenipun. Raris I Tamtang nuju pasareanipun. Duaning rahina benjang jagi nangkil ring Ida Sang Prabu. Ritatkala punika, Ida Hyang Adnyaswari kasarengin antuk panyeroan Idane makakalih tedun ring kawentenan dunungan I Tamtang. Jagi ngingin kawentenan naya winaya. Makta inem-ineman sami. Mangdane sida I Tamtang. Sakéwanten Ida I Tamtang, raris I Tamtang matur. Dados nadaksara Ida Dewi Adnyaswari tedun ring dununganipun. Raris ngandika Ida Dewi Adnyaswari, duaning Ida nular pamargin Sang Hyang Candra, ritatkala wengi jagi medal. Punika taler nular pamargin ya ika kupu jagi masuka-suka ring tatkala kawéntenan wengi. Raris Dewi Adnyaswari, wénten inem. Sampun marasa nénten éling ring padéwékanipun. Sasampuné punyah puniki, tansah marasa bayuné gedé. Énggal marasa dueg tekén padéwékannyané. Raris Ida Diah Anyaswari jagi mapitakén sareng ngenénin indik pasaur pitakénipun. Raris I Tamtam jagi ngatur uningayang kawéntenan pasaur pitakén ngenénin indik isin telas. Duaning sampun polih panyawis I Tamtam, I Tamtam raris munggah. Éling, éling ipun ring padéwékannyané. Duaning sampun keni naya winaya. Raris I Tamtam marasa gedeg, jagi ngukur kawéntenan Ida Diah Anyaswari. Duaning sampun ngingin pangindra jaba. Raris, raris kauber, kauber Ida Diah Anyaswari. Nénten sida. Duaning kari, kari uyang-uyanganipun. Marasa, marasa sungsunipun I Tamtam. Ritatkala raris ipun nyingakin kawéntenan gelang emas masa cening druén Ida Diah Anyaswari. Jagi kanggén cihna Ida Diah Anyaswari ngingin naya winaya. Raris I Tamtam nangkil nyareng kawéntenan kohalbani. Raris Ida Sang Prabu ngandika kanidan, mangdané sida antuk nyawis pitakénipun I Tamtam. Raris Ida Diah Anyaswari jagi nyawis pitakén I Tamtam ngenénin indik daging telasé. Isin telasé. Wantah Ida Sang Hyang Empat. Telasé punika pateh sakadi mangkin. Sang Hyang Empat wantah Ida Sang Hyang Widi Wasa. Ida ngripta kawéntenan jagaté. Pinaka sangkan paraning. Sami sarwa murip ledah-ledah. Sangkaning tresna aturang. Kasengkup Ida wiyapi-wiyapi. Ida ageng pisan ngebeng kawéntenan. Taler Ida nénten sida kacingakin. Wénten sakéwala nénten sida kacawis. Ida Sang Prabu Basuki. pangesti marasa gargita. Duaning sida antuk tiang Adnya Swari nyaurus pitangkén tantang. Raris Ida Sang Prabu jagi nimbangan tanda pati duaning sampun kasori pamitan. Sakéwanten I Tamtam raris matur uning. Kawéntenan rahina niki ngenénin indik gelang emas masoca. Druén Ida Diah Adnya Swari. Raris Ida Sang Prabu Basukesti. Ora ring kawéntenan. Raris Ida Karoda. Jagi nimbangin kawéntenan tanda pati. Ring kawéntenan okan Ida. Duaning sampun mapalaksana nista. Judulnya mungkin Sat, Sat, Tam Tam, Tam Tam. Duta Denpasar, pendamping. Duta pendamping Denpasar. Kawéntenan Ida Diah Adnya Swari. Terakhir, terakhir. Sayuwakti Ida mapalaksana siksa. Sakéwanten swayambarané puniki durung puput. Ida durung mapitaken sareng kawéntenan. Raris Ida Diah Adnya Swari ngatur pamaksama ring linggih Ajin Idané. Duaning sampun mapalaksana sané nénten patut ring kawéntenan. Raris Ida jagi mapitaken sareng Ida. Yéning sida antuk kacawis, Ida jagi nyarengin Ida. Jatur. Boleh, boleh, boleh pulang. Sané mangkin I Tamtam jagi nyawis ngenénin. Iya. Nirwana pinaka tetujon. Madasar dasa sila welas asih. Larang semati. Mangda sida jujur ka nirwana. Sané mangkin I Tamtam jagi matur uning kawéntenan niyam. padam padati iti prati pratikam. Om padam padam prati padam parati iti prati pratikam. Om padam padam prati padam parati iti prati pratikam. Madasar antuk panca sarana. Patut nglarang panca yadnya. Yadiastun alit agung yadnyané. Sami nuntun manah subakti. Apa berarti yoga semati? Nyujur sira. Yéning becik antuk maprilaksana yama niyama, sida nyujur Sang Hyang Sangkan Paraning Dumadi, malarapan antuk atma kring. Raris Ida Sang Parama Mani. Duaning itamtam sampun sida antuk nyawis yama niyama. Mangkin itamtam dados jayanti, katekan dados pararatu ring jagat Mesir Raja. Jagi kaabhiséka. Sasampuné puput upacara abhiséka, sané mangkin kalanturang antuk upacara pakarakané. Itamtam sané mangkin magelar Ida Sang Prabu Jaya Purusa. Kasarengin antuk Paraméswara. Dateng antuk ring Mesir Jaya. Om Santi, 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 Om. Suwun, suwun, semeton, suwun, suwun.